Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy na nowym przystanku kolejowym Sosnowiec Jęzor na trasie Katowice-Kraków. Przystanek powstał w zeszłym roku, czy tam otwarcie było w tym, już teraz nie pamiętam. No ale ze względu na zimową przerwę, jaką sobie przeważnie robię, jak pogoda nie jest zbyt atrakcyjna, wpadłem dzisiaj, mamy przedwiośnie, jeszcze parę dni ciepła i fajnej pogody, także można na tory jeździć i robić sobie zdjęcia i nagrywać filmy. Atrakcyjne miejsce pod tym względem w Zagłębiu, że to jest tak na dobrą sprawę jedyne miejsce, w którym można nagrywać sobie bez żadnego problemu pociągi krakowskie, te, które jeżdżą do Katowic i w Polskę. Jest ich naprawdę dużo. Ogromne ilości pociągów pasażerskich tędy się przewalają. Spory ruch towarowy na tym odcinku także się może tutaj zdarzyć, także nagrania powinny być ciekawe. Sam przystanek jest dość fajnie ustawiony, jeśli chodzi o słońce, jeśli chodzi o zdjęcia. Słoneczko mamy tutaj prawie cały dzień z tyłu, przynajmniej stojąc na peronie drugim, bo na peronie pierwszym już tak atrakcyjnie nie będzie. Jest taka, powiedzmy, jedna dłuższa prosta z łukiem. Stacja w ogóle jest, nasz przystanek jest w ogóle zlokalizowany na łuku, także ujęcia mogą być tutaj dość ciekawe. Pobliskość drogi S1 i tutaj też jest węzeł drogowy Jęzor. No tutaj trochę może to przeszkadzać, jeśli chodzi o dźwięk, bo ruch tutaj jest naprawdę potężny. Tutaj zaraz niedaleko mamy centrum handlowe, dawny fashion house. Także ruch tutaj jest naprawdę duży, samochodowy i to może trochę przeszkadzać w takim relaksowaniu się przy torach. To na pewno. Jeśli chodzi o spaliny, no to też to wszystko tutaj niestety czuć. Ale miejsce w Zagłębiu bardzo atrakcyjne, przede wszystkim na te pociągi krakowskie, które można sobie tutaj nagrywać. W końcu będzie szansa na to, żeby częściej rodzynka EP09 nagrać na torach, bo on najczęściej jeździ właśnie tutaj tą trasą, tam nie wiem, z Przemyśla do Świnoujścia bodajże. No na tych takich dłuższych trasach gdzieś tam ten EP09, 046 się pojawia, także będzie tutaj na pewno większa szansa go sfotografować i nagrać, niż zdarza mi się to w Dąbrowie Górniczej czy Sosnowcu na kolejowej linii numer 1. Na razie, jeśli chodzi o przystanek, na razie nie ma tutaj parkingu, także jest kłopot. Ja tutaj widzę od strony Orlenu, że coś tam jest powoli dłubane. Także jeżeli ktoś by chciał tu potraktować to miejsce jako takie centrum przesiadkowe do Jaworzna, do Katowic, do Krakowa, no to może być kłopot. Z tego co słyszałem, to zresztą chyba mieszkańcy Jaworzna tutaj bardziej nalegali na powstanie tego przystanku niż samego Sosnowca. Przy okazji informacja, mapa pociągów online została włączona. Ona w zeszłym roku została wyłączona z komunikatem, że tymczasowo do grudnia 2024, ale dopiero teraz zauważyłem, że mapa działa, choć jak mam być szczery, trochę tam pozmieniali, niby teoretycznie miało być to pewnie na korzyść, ale wyszło chyba tak nie za bardzo. Nie wiem, może to jeszcze do testowania jakoś tam pewne rzeczy poprawią po testach. Oznaczenie pociągów jest takie, na poprzedniej mapie wystarczyło spojrzeć, od razu było widać, co jest koleje śląskie, co tam przewozy regionalne, co PKP Intercity czy Express Intercity. I przede wszystkim jedna rzecz, w poprzedniej mapie można było sobie filtrować po województwach. Tutaj takiej możliwości nie widzę, pokazuje się cała Polska i wszystkie pociągi, co przekłada się na szybkość działania tej mapy, szczególnie jak jesteśmy w jakimś miejscu, w którym nie szczególnie mamy dobrej jakości internet. Wtedy filtrując sobie województwo, na przykład tutaj śląskie, mogłem obserwować dość sprawnie tą mapę, nie było jakiś przycinek i tak dalej. No teraz jest gorzej. Zobaczymy, może jeszcze się to poprawi, chociaż nie liczyłbym specjalnie. Ta aplikacja dla PKP nie jest jakoś tam, chyba mi się wydaje, jakimś szczególnym priorytetem. W
założeniu mieli z niej korzystać pasażerowie konkretnych pociągów, czyli wpisują sobie tam swój pociąg, on się tam na mapie pojawia. No nie była to aplikacja przeznaczona dla miłośników kolei czy tam fotografów, którzy mieliby z tego korzystać. Przejeżdża grupa Azoty, koltar z węglarkami. No i co, by było chyba na tyle z Jęzora. Będziemy sobie tutaj jeszcze przez jakieś 1,5 godzinki nagrywać. Zapraszam w takim razie na film z ostatniego na południu przystanku kolejowego Zagłębia Dąbrowskiego, czyli nowy przystanek Sosnowiec Jęzor.
Uwaga! Pociąg osobowy S3 ze stacji Kraków-Błażów do stacji Katowice. Planowy przyjazd o godzinie 16:07. Przyjedzie z opóźnieniem około 5 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.